yeah. Check voilà. It out. Yo le rap, yo le rap. Meuf en string et Ferrari qui dérape. Je viens de la cité, j'ai mis ma casquette sur le côté. Yo nique la société. Wesh, wesh, le ghetto. Si, si. Ouais. Alors, c'est ça le rap, hein. Généralement dans les médias quand on parle de rap, on aime bien associer ça à des clichés bien grotesques. Mais si, c'est ça le rap, hein. J'ai vu ça à la télé et tout. Ah parce que s'il y a bien un style de musique que je kiffe, moi c'est le rap. Ah ouais, moi si j'avais pu j'aurais été rappeur. Juste pour avoir le respect de la street. Mais c'est pas gagné. Si si la famille. Va te faire enculer PD. Ça marche. Et du coup pour kiffer un peu avec mes potes, des fois on fait des freestyles en soirée où on rappe. On fait des clashs en impro et tout. Yo, écoute ça. Yo, yo, yo. Sauf qu'une impro ça dérape tout le temps. Parce que pour faire des bonnes rimes, il faut être inspiré et tout. Sauf que des fois, le premier mot qui te passe par la tête, bah, il fait pas trop rap, hein, justement. Je vais te clasher, yo, ok, yo. Je roule en limousine, toi t'as même pas de caisse. Tu touches le smic. Faut que je trouve un mot qui rime avec caisse. Qu'est-ce que je peux bien dire? Paresse, sagesse, hermès, herpès. Ah mais faut que je trouve un mot là. Allez vite. Tu touches le smic, moi je te touche les fesses. Hein? Ah non, non, je vais pas dire ça, je vais dire gonzesse. Je touche des gonzesses. Des hôtesses, des CRS, non, enfin pas des CRS. Parce que quoi qu'on dise, le rap américain en termes de paroles, c'est toujours plus stylé que le rap français. Parce que si un américain, dans une chanson, il fait I got erection problems on a big spot on my cock, à la première écoute, c'est stylé. Maintenant, les mêmes paroles traduites en français. J'ai des problèmes d'érection et un bouton sur la bite. Dès le début c'est chelou. Enfin je dis ça mais il y a des textes en français qui passent super bien. Notamment dans le rap qui se veut un peu conscient, un peu moralisateur. Mais tu sais c'est le genre de son où peu importe la chanson, tout va mal, hein. Ils broient du noir, leur vie c'est de la merde. Le monde va mal, tout va de travers. Et ces mecs là ils veulent tellement mettre des mots stylés dans leurs paroles, tu sais, avec des allitérations, des assonances, des métaphores, qu'à la fin le texte il veut plus rien dire. L'ambiguïté de la syntaxe juste à poser dans la justesse de constitution. Rhétorique asymétrique envisageant un futur contrariant la pulpe de ma justesse. Ischio-jambier, circoncision éternelle, acharnement. Le gibier n'est pas un fardeau, parallépipède et ma contrefaçon. Mais ce qui est le plus drôle dans le rap, et notamment dans le rap dit gangsta, hein, rap caractérisé par son côté délicat, sensible, doux. Damn son, where'd you find this? Nous on fait mal, nous on fait mal, on fait du sale, fait du sale. Tu fais le show, tu fais le show, mais une balle, mais une balle. Nous on fait mal, nous on fait mal, on fait du sale, fait du sale. Tu fais le show, tu fais le show, mais une balle. Et ben ce qui est le plus drôle dans ces clips, c'est les mecs qui sont derrière le chanteur. Parce que finalement leur rôle, c'est de rien faire. Et je me suis toujours demandé, mais à quoi ils pensent ces mecs quand leur pote est en train de chanter devant eux? Dans la tête des mecs de derrière, numéro 1. Mais qu'est-ce que je fais là, moi? Moi, je suis pas un gangster, moi, j'aime pas la violence et tout. J'espère que ma mère, elle va pas voir la vidéo. Numéro 2. Numéro 3. Bah, dis donc, j'avais jamais remarqué, hein. Il a un bon cul, Abdoulaye. Surtout que dans la bande, il y en a peut-être un qui aime pas le rap et qui va pète un câble et se dit Allez, Djibril, c'est le moment de l'avouer à tout le monde, à tous tes potes, au monde entier. Tu es fan de RNB. Allez, c'est parti. Tu sais qu'est mon bébé, y'a que toi que je peux aimer. S'en aller, tu es ma destinée. Fais penser à s'en aller, s'en aller. Voilà les gars, je suis fan de RNB. Bah, nous aussi. Tu sais qu'est mon bébé, y'a que toi que je peux aimer. On devrait penser à s'en aller, s'en aller. Attends, j'ai perdu 4 minutes de ma vie pour ça? Non mais le mec carrément nourri au cliché commercial. Tu manges leur soupe, hein, tu manges leur soupe, super. Non mais c'est n'importe quoi, moi je suis avec Underground. Je suis un puriste. Moi j'aime bien boire du thé sur les terrasses quand il fait chaud. J'écris pour les Arocs, qu'est-ce que t'as? Run DMC, Wu-Tang, c'est mon époque. Nous on fait mal, nous on fait mal, on fait du sale, fait du sale. Tu fais le show, tu fais le show, mais une balle, mais une balle. Nous on fait mal, nous on fait mal, on fait du sale, fait du sale. Tu fais le show, tu fais le show, mais une balle. Électrique est la manière, protégé sur mes arrières. J'vise toujours le top, même au point mort, tu seras derrière.